Azifumu ndilapanga video yokhuzana ndi Tammy Aja. Anthu ena akanabwera ku inbox amandinena akuti wanyozeranji Tammy Aja kuti ndiwophwanya izi ndizi tikupeza tikumangitsa ndi zimene akunena. Choti muziwe ndi chakuluakulu, ine sindimaopa apolisi ndi anthu ambiri amene mukuyankhula zokhuzana Tammy Ajali kumandopyeza. Choti muziwe ndichi, ine sindimaopa munthu ayi, sindimaopa munthu, ndimaopa chilungamo, chifukwa choti chilungamo chimawina mu china chilichonse chimene ukupanga. Kaya ndi olemera, kaya uli mamiliyoni, siungaphe chilungamo. Chilungamo sichimafa ndipo chilungamo sichimabisika. After some time chimadzazuka, chimene ndi chilungamo. Ndiye amene mutiopyeza izi ndizi tibe nano ntchito, chifukwa choti ifetu kungosata chilungamo. Chotinso muziwe ndi chakuluakulu, ife timapanga mavidiyo ophunzitsa. Nengati iwe wapanga china chake cholakwika ndipo anthu angatophunzira kuchokera pa nkhani yako, timabwesa pano ndi cholinga choti anthu aphunzire kuchokera pa iwe. Chisanzo Tammy Aja. Tammy Aja anayankhula molakwika, ndiye tapanga video ndi cholinga choti makolo aphunzire, adziwe kuti kulera mwana koyenera ndi kuti. Anawa anakala ang'ono atengere kuchipembedzo, aziziwa chabwino ndi choyipa, ndi zimene timakamba kuti makolo ena ake atengepo phunziro pa Tammy Aja. Chifukwa Tammy Aja ndi amene akupotoza ana ambiri kudzera pa social media, ndipo zinthu zimene apanga Tammy Aja kumaiko ena ake samalola zimenezo. Mupite pa Gambia wiki yatha amakambanso za zinthu ngati zomwezo, anali mu parliament amanena zoti zimenezi ife sitikuzifuna mu dziko lathu, koma ku Malawi munavomereza. Mupite pa Zimbabwe zimene apanga Tammy Aja kulibeko, akumangani straight, koma ku Malawi munavomereza. Maiko ambiri kulibe zimenezi, koma ku Malawi munavomereza. Ndi ana ambiri akupotoka chifukwa cha anthu ngati Tammy Aja. Ndi ifeyo ngati ophunzitsa tizikambabe zokhuzana ndi anthu ngati amenewa, chifukwa choti akupezeka mu njira yathu. Tikuyenera tizipanga zitsanzo pa iwowo, chifukwa choti iwowo ndi opotoka, anapotoka. Ndiye makolo azitengera phunziro, aziwe njira yabwino yolerera mwana. Ndi nkani tinabweresanso nkhani ya Tammy Aja. Ndi kwa anthu amene mutiopyeza tibe nano ntchito, monga tulipeza tili active 24 hours ndipo sitimaopa munthu. Tili active, mutipeza kwa Ashanti, tipezeni. Mairo azifumu.